Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba funsionáriu públiku sira tenke servisu ho integridade no urjénsia ba povu no nasaun. Xefe Governu hato'o rekomendasaun ida-ne'e iha ámbitu debate ba proposta Lei Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 iha faze jeneralidade, kuarta-feira, loron 5 fulan Novembru tinan ne'e, iha Parlamentu Nasionál. Tuir Xanana, funsionáriu públiku mak hanesan ponte entre promesa husi governu no realidade husi sidadaun sira. Nune'e, sira tenke servisu ho integridade no urjénsia ba povu, tanba sira merese ba prestasaun ne'ebé di'ak husi ajente Estadu sira. No kada formuláriu ne'ebé prosesa, kada servisu ne'ebé halo, no kada desizaun ne'ebé funsionáriu sira foti, aseita família reais ho esperansa no nesesidade reais. Ba ita-nia dedikadus funsionárius públikus sira, imi mak hanesan ponte entre promesas husi governu ho realidade husi sidadaun sira. Imi tenke servisu ho integridade no urjénsia. Ita-nia povu merese liuliu mak ne'e. No labele haluha katak kada formuláriu ne'ebé imi prosesa, kada servisu ne'ebé imi halo, kada desizaun ne'ebé imi foti, afeta famílias reais ho esperanças no nesesidades reais. Ikusliu, apelu ida ba instituisoens no liuliu ba órgauns soberania sira, mai ita servisu hamutuk no mós servisu hamutuk ho setór públiku no privadu tomak. Husi tasi feto ba tasi mane, husi lorosa'e ba loromonu, husi jovens ba katuas no ferik sira, ita-nia forsa la'ós iha ita-nia rezervas petróleu ou iha ita-nia lokalizasaun estratéjika, maibé iha ita-nia povu. Iha nia reziliénsia, iha nia kriatividade, iha nia determinasaun atu harii futuru ida ne'ebé di'ak liu ba nia oan sira. Mai ita avansa. Aleinde ne'e, Primeiru-Ministru Xanana mós apela ba instituisaun, liuliu órgaun soberanu sira, atu servisu hamutuk ho setór públiku no privadu, hodi harii futuru ne'ebé di'ak liu ba povu timoroan no nasaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.